Вай Нохчийчохь Ӏаш долу адаман и кхаъ самый коьрта хӀума ду аьлла хеташ ву со, дац, кхаъ дезаш ду жимачунна а, воккхачунна а, вай референдум кхоччуш кхочуш. И даздеш Дала мукъ лахь вовшахкхетар ду аьлла, цхьа барт бина событие ю-кх вай хир йолуш Дала мукъ лахь. Тахана ша мел верг хьавогӀу спортсменаш ву тхуна, дац. Ша мел берг хьабаьхкина нах, тхуна таханлера дийнахь вай пачхьалкх Рамзан Ахматовича йина условиш хӀокхунна цецбуьйлуш бу, дац. Америке йолу, Европе йолу, массо а метте йолу спортсменаш бу вайн баьхкина, Москва баьхкина бу, Ростов баьхкина бу, кхечу наха баьхкина, Дагестане баьхкина бу. Ша верг тахана вайгахь долу хьал, гонахь вай Россия пачхьалкхехь мел йолу регионаш вай хьоьгуш хьал долуш Ӏаш ду вай, дац. ТӀаккха тахана вай и стен тӀе хьадеана ду, кху тӀе мича хьал долу ду вайн хууш ца хилча, вай къомана, вай нохчашна эхь ду аьлла хеташ ву со. Дала мукъ лахь, со вовшаш веш, цӀернаш, гергарнаш ша берш арабевр бу. Арадаьлла декхар ду аьлла хеташ ву со, дац. ДӀасакъаьстина хан вай чекхдолу оцу хенахь, дац. Вай цу хенахь хӀун дика хьегна вайна хууш ду, дац. Вай цу хенахь, вай дӀасакъаьстина яьккхинчу хенахь хьега дисина цхьа хӀума дац вай. Адамо хало Ӏуьйшина дац, адаман шорта вонаш тӀе даьхкина. Массарна дӀахоуьйтур ду-кх вай, дац. Тхуна оьшуш цхьа отдельный государство яц, цхьа Ичкери яц. Оцу тхаьш принять дина, тхай состав России даха лалуш принять дина решение ю, дац, къомо йина ю, дац, цхьамма цхьаьна дагийна яц. Оцу тӀехь тхайн даха лаьа аьлла, кху дуьненна Дала ма дӀакхайкхор ду-кх вай.